bele husu, tanba iha ne'e grupu traballu mós kompostu husi várias liñas instituisaun Estadu, sira bele hatán preokupasaun sira ne'ebé mak iha. Tanba prinsípiu vontade tomak husi konsultasaun mak ne'e. Adezaun Timor-Leste ba Organizasaun Mundiál Komérsiu tenke sai konsensu nasionál. La iha ema ida mak tenke kotuk hotu-hotu, tenke hatene prosesu ne'e hotu. Tanba ne'e, tuir fali mai ha'u konvida ekipa téknika, Señora Maria, hodi aprezenta prosesu tomak no Timor-Leste iha ne'ebé ona iha faze ida agora. Di'ak. Dadeer di'ak ba ita hotu, ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Señór Vise, Señór Vise-Ministru, Ministériu ba kargus xefia hotu, ba Señora DG, mós señores DG no kargus diretores sira, no mós ba ekipa tomak, ha'u respeita mós ba ekipa traballu OMK ninian, agradese ba partisipasaun. Ha'u-nia naran Maria Martins da Silva, i ha'u ohin loron sei halo reprezenta ekipa traballu tékniku OMK ninian, hodi halo aprezentasaun sobre Timor-Leste nia progresu no prosesu adezaun Timor-Leste nian ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, liuliu fokaliza liu ba Timor-Leste nia prosesu negosiasaun. Di'ak, ba dahuluk, ne'e ha'u sei toka uitoan kona-ba kompromisu polítiku ne'e Timor-Leste ninian, hodi bele kria mandatu ba Timor-Leste nia, hodi dudu Timor-Leste nia adezaun ba Organizasaun Mundiál Komérsiu. Iha programa ne'e, orgánika oitavu governu ninian, reitera kompromisu Timor-Leste nian hodi finaliza no prosesu nia adezaun ne'e rasik, no hodi bele sai membru plenu ba Organizasaun Mundiál Komérsiu nian. Ho ida-ne'e maka liuhusi despaxu Exelénsia Primeiru-Ministru númeru 9, 2020, ho ne'ebé mak hetan primeira alterasaun iha 2021, iha fulan Juñu, ne'ebé kria komisaun interministeriál, no mós ba ekipa téknika, hodi fó apoiu ba prosesu adezaun Timor-Leste nian ba OMK. Iha ne'e, komisaun ne'e rasik kompostu husi ministru no ministra na'in sia, ne'ebé iha ne'e ho xefe negosiadór Sua Exelénsia MKE mak prezide iha komisaun interministeriál ne'e rasik, inkluindu Sua Exelénsia Ministra Saúde, ne'ebé mak hola parte mós hanesan membru ba iha komisaun interministeriál ne'e rasik. I iha ne'e, hodi dudu prosesu iha nivel tékniku ninian, maka iha ne'e fó hetan mós apoiu husi ekipa téknika sira ne'ebé kompostu husi liña ministériu hirak-ne'e. Para além de ne'e, iha mós ajénsia sira ne'ebé mak iha ne'e ohin introdús ona, reprezentante iha ne'e husi Trade Invest, Serve, iha mós IQTL, iha mós ANC, ne'ebé mak hola parte, fó apoiu mós ba iha komisaun interministeriál, hodi dudu prosesu negosiasaun Timor-Leste ninian. Iha ne'e husi despaxu refere mós elabora knaar husi komisaun no mós grupu traballu tékniku nian. Di'ak, ha'u hanoin atu fó de'it pontu prinsipál uitoan, kona-ba saida mak Organizasaun Mundiál Komérsiu. Organizasaun Mundiál Komérsiu hanesan organizasaun, ajénsia intergovernamentál ida ne'ebé maka regula komérsiu internasionál, ho nia objetivu prinsipál fahe ba lima. Primeiru, hodi asegura katak komérsiu la'o ho lalais, ho transparente no livre tuir nia posibilidade. Ne'e ha'u sei esplika uitoan saida mak tuir posibilidade, katak la'ós negosiasaun iha komérsiu nia laran ne'e buat hotu-hotu sei livre, maibé fila fali ba ita ida-idak ka país ida-idak nia regulamentu internu. Ida-ne'e mak importante, ami hakarak esklarese ne'e, katak negósiu la'ós la'o livre, maibé fila fali ba nasaun ka país ida, hanesan, por ezemplu, Timor-Leste, se iha limitasaun ruma ne'ebé mak ita hakarak impoin, bele nafatin impoin, maibé tenke ho transparente. I tuir fali mai, Organizasaun Mundiál Komérsiu nia knaar ida mak hodi administra kriasaun no implementasaun husi akordu komersiál sira, ne'e akordu prinsipál tolu, ligadu ho komérsiu iha bens ninian, ka GATT, komérsiu iha servisus ka jasa ninian, ka GATS, no mós ida seluk ligadu ho propriedade intelektuál ninian. Propriedade intelektuál ne'e nia pilár ketak ida ne'ebé mak boot tebes iha Organizasaun Mundiál Komérsiu. Ita foti ezemplu hanesan ai-moruk, nia tenke hetan iha propriedade intelektuál ka rejista ai-moruk ne'e tenke fila fali servisu hamutuk ho WHO, iha ne'e Organizasaun Mundiál Komérsiu, sira iha papél boot, servisu mós hamutuk ho WIPO ka Organizasaun Mundiál ba Propriedade Intelektuál ninian, sira servisu hamutuk hodi bele rejista ai-moruk hirak ne'e, tenke liuhusi mós husi administra kriasaun no mós implementasaun ba akordu ne'e. Organizasaun Mundiál Komérsiu nia servisu ida mós mak ida-ne'e. Ida seluk mós hanesan fórum ba negosiasaun komersiál nian. Ita hatene katak ne'e prosesu komérsiu ninian sempre avansa ba beibeik, ho ida-ne'e maka papél ida husi Organizasaun Mundiál Komérsiu nian hodi asegura katak negósiu ka ne'e halo negosiasaun entre país sira sempre kontinua la'o ba oin. Tuirmai hodi rezolve disputa komersiál sira. Quer dizer, membru sira ne'ebé mak hola parte, para além de sira iha direitu, sira mós iha devér. Ho ida-ne'e sira wainhira iha ona akordu ruma ne'ebé mak sira konkorda, maka se wainhira sira la halo tuir akordu hirak ne'ebé mak iha, maka iha ne'e Organizasaun Mundiál Komérsiu nia knaar mak bele asegura katak sira tuir. Se wainhira mak membru hirak ne'e sira la tuir, sira akordu ne'ebé mak iha, mak iha ne'e Organizasaun Mundiál Komérsiu sai hanesan sira iha plataforma ida ba disputa komersiál nian. Ikus liu hodi harii kapasidade komersiál no kooperasaun tékniku. Ita hanesan país menus dezenvolvidu ka ema dehan least developed country, ita hetan priviléjiu boot hodi ba kapasitasaun, ba treinamentu, asisténsia téknika lubuk boot, ne'ebé ita presiza maksimiza. Ida-ne'e Organizasaun Mundiál Komérsiu nia papél ida, hodi asegura katak país sira hanesan Timor-Leste bele nafatin kontinua hetan kapasitasaun, treinamentu, asisténsia téknika tuir ita-nia nesesidade rasik. Ida-ne'e mak knaar sira, no objetivu prinsipál husi organizasaun ka ajénsia internasionál ne'e nian. Di'ak, uitoan kona-ba membru Organizasaun Mundiál Komérsiu ninian, no mós observadór. Organizasaun Mundiál Komérsiu nia foin estabelese iha 1995. Maske ida-ne'e molok husi ezisténsia husi Organizasaun Mundiál Komérsiu ne'e rasik, iha ona iha ajénsia ida hanaran GATT, ka General Agreement on Tariffs on Trade, ne'ebé maka estabelese kedas iha 1947. I ita bele haree husi graf ne'ebé mak iha, tudu katak númeru ne'e kontinua aumenta, quer dizer, país membru hirak ne'ebé mak hola parte iha organizasaun ne'e kontinua aumenta, i até à data seidauk membru ida ne'ebé mak sai husi organizasaun ne'e. To'o ohin loron, quer dizer, to'o iha 2015, membru ida kompletu husi Organizasaun Mundiál Komérsiu nian mak 164. I país observadór sira hanesan Timor-Leste, ne'ebé mak daudaun ne'e liuhusi prosesu organizasaun, prosesu adezaun ne'e nian, iha país 25, ka 25, ne'ebé mak liu hela prosesu adezaun ne'e nian. Atu dehan katak entre país observadores hirak-ne'e, Timor-Leste mak avansadu liu iha ita-nia prosesu adezaun ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, tuir relatóriu lubuk ida, ita mak avansa boot liu, i ha'u sei esplika iha tansá tuirmai. Di'ak, prosesu negosiasaun Timor-Leste, em geral, fahe ba parte tolu. Iha ne'e iha prosesu negosiasaun multilaterál, deskulpa, kór mak ladún moos, iha bilaterál, no mós iha plurilaterál. Prosesu tolu ne'e sai hanesan rekizitu prinsipál. sé de'it ka país sé de'it mak ida iha interese hodi adere ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, presiza liuhusi prosesu ne'e. Ha'u sei esplika kle'an liután iha slide tuirmai. Di'ak. Iha, ita bele fokaliza, foka de'it ba iha graf azúl nakukun ne'e. Iha prosesu negosiasaun multilaterál nian, ita bele haree iha box liña verde nian, hatete katak ne'e ita bele haree, azúl indika katak Timor-Leste nia prosesu ne'e bele remata iha tempu badak nia laran. Prosesu negosiasaun em jerál, ita foka de'it ba iha arrow ida-ne'e. Ida-ne'e prosesu ne'ebé mak la importante em termos de prosesu de negosiasaun tékniku nian. Ida ne'ebé mak importante mak ida-ne'e. Quer dizer, ne'e ita tama ona ba faze ikus husi negosiasaun nivel multilaterál nian. Iha prosesu negosiasaun bilaterál nian, ita liu ona, tuir loloos, ita liu ona iha parte 50% husi prosesu ida-ne'e, i ha'u sei esplika mós kona-ba prosesu negosiasaun plurilaterál nian. Di'ak, kompleksu uitoan nia diagrama ida-ne'e, maibé ne'e atu esplika de'it nia breakdown husi prosesu negosiasaun ne'e rasik. Iha faze negosiasaun Timor-Leste nia prosesu adezaun atuál ne'e, ita foin lalais, ekipa lideradu husi ita-nia xefe negosiadór, Ministru Joaquim Amaral, hamutuk ho ekipa sira ne'ebé mak ohin loron balu prezente iha ne'e. Ita partisipa ona iha reuniaun grupu traballu, ka sira bolu hanaran working party meeting ba dala haat. Working party meeting ba dala haat ne'e, ita diskute ona iha negosiasaun multilaterál nian, ita tama ona, quer dizer, ita remata ona ho faze tolu ida-ne'e, ita tama ona ba iha dokumentu ita hanaran esbosu relatóriu grupu traballu ninian. Iha faze negosiasaun bilaterál, ita liu ona faze box ida-ne'e, ita tama ona ba faze rua ne'e. Nia faze ne'e la hanesan, tanba ita iha prosesu negosiasaun bilaterál nian, ita halo negosiasaun faze etapa ho etapa diferente ho país membru ida-idak. No entantu, husi multilaterál nian, ita halo negosiasaun dala ida de'it, ho membru hotu-hotu iha fatin ida, bilaterál iha faze ketak-ketak. Tan ne'e mak iha ne'e, iha box ne'e, nia faze ketak-ketak iha nia progresu ne'e. Iha negosiasaun plurilaterál nian, iha mós kompromisu adisionál plurilaterál, ne'ebé mak Timor-Leste durante ne'e halo negosiasaun ona. Ita adere ona ba ita hanaran Joint Initiative on Services Domestic Regulation, ne'e haree liu ba aspetu lisensiamentu ninian, oinsá mak ita bele hadi'a ita-nia sistema ba lisensiamentu ninian. I ita daudaun ne'e halo hela negosiasaun ba hodi adere ba iha Information Technology Agreement. Ne'e sira ligadu ho Exelénsia Vise-Ministru ninia intervensaun ohin loron, oinsá mak ita bele hetan oportunidade ka maksimiza oportunidade ida-ne'e, hodi bele importa sasán ho kualidade, maibé mais baratu. Ida-ne'e haree liu ba ita-nia nivel tarifas, liu ba produtu espesífiku ne'ebé mak kobre iha Information Technology Agreement, ne'ebé mós toka kona-ba produtu sira iha saúde ninian. Ida-ne'e mak iha ITA ninian, no espansaun husi akordu ne'e rasik, no mós iha ita hanaran MFN exemption list, ka ne'ebé ligadu ho asuntu servisus ka JASTA nian. Di'ak, prosesu negosiasaun multilaterál, se ita haree nia hanesan ketak de'it, nia prosesu hahú kedas iha negosiasaun ne'e, hahú kedas 2017, ho dokumentu hanaran Memorandum ba Rejime Komérsiu Esternu ka Memorandum of Foreign Trade Regime, i ita hakat ona ba pasu ida seluk fali iha 2021, hafoin de ita-nia reuniaun Working Party ba dahuluk, iha 2021 ne'e rasik, ho dokumentu hanaran Factual Summary, i hafoin de reuniaun ida-ne'e, membru sira konkorda mai ita hodi hakat fila fali ba pasu tuirmai, hanaran Elements of the Draft Working Party Report, iha 2022, iha tinan ne'e duni, i hafoin de reuniaun Working Party ba datolu, ita tama ona ba iha 2022, iha Draft Working Party Report, ka esbosu relatóriu ba grupu traballu nian, ne'ebé mak hanesan faze rua ikus husi ita-nia negosiasaun iha nivel multilaterál nian. Saida mak dokumentu ne'e, mak dokumentu ne'e kontein kompromisu Estadu Timor-Leste ninian, hafoin de ita sai membru ba Organizasaun Mundiál Komérsiu. Tan ne'e mak dokumentu ne'e importante, la'ós ba ita-nia prosesu negosiasaun agora, maibé, oinsá, será que Timor-Leste iha ne'e ita bele kompromete duni ba ita-nia kompromisu iha dokumentu ne'e, ne'ebé mak ita elabora iha dokumentu ne'e rasik. Ha'u sei elabora espesífiku liu ba iha asuntu ne'e ligadu ho iha Ministériu Saúde ninia papél, iha saida mak kompromisu ne'e elabora ona iha dokumentu draft Compact Report. Di'ak, iha ne'e ita hanaran konteúdu husi dokumentu draft Compact Report ne'e, iha konteúdu ita hanaran commitment language. Mak kompostu iha dokumentu ne'e 28. Maibé iha ne'e kompromisu hitu, ne'ebé mak interligadu ho Ministériu Saúde ninia papél. Primeiru, asuntu ligadu ho kompetisaun entre setór privadu no empreza públiku ida. Iha ne'e iha Ministériu Saúde iha mós empreza públiku ida, ne'ebé maka liga, ne'ebé mak presiza Timor-Leste iha ne'e, ita kompromete iha parágrafu 45 husi dokumentu ne'e, iha dokumentu ne'e rasik hatete katak ita bele mós fó oportunidade ba setór privadu sira hodi bele kompete ho ita-nia empreza públika ida. Ida-ne'e maka konteúdu prinsipál husi parágrafu ne'e rasik. Ida tuir fali mai parágrafu 93, elabora kona-ba direitu tomak ba pesoa jurídika ida, ka pesoa koletiva, ka independentemente husi sira-nia prezensa fízika, hodi bele rejista sira-nia kompañia, no hodi halo atividade komérsiu, hodi importa ka esporta, por ezemplu, importa, esporta ai-moruk, produtu sira mai Timor-Leste. Ida-ne'e kompromisu ne'ebé mak elabora iha parágrafu ne'e. Ne'e la presiza de'it ba iha Ministériu Saúde, maibé ba iha ministériu sira hotu ne'ebé mak issue import licensing, import permit, ne'e iha mós ministériu lubuk ida. Parágrafu 123, asuntu ligadu ho lisensiamentu importasaun nian, presiza aliña ho Akordu Organizasaun Mundiál Komérsiu kona-ba prosedimentus ba lisensiamentu importasaun nian. Ida-ne'e esensialmente atu dehan katak ne'e prosesu ne'e presiza transparente, por ezemplu, ita iha serve ne'ebé mak sai hanesan single window, maibé serve nafatin presiza koordena. Se ita iha dokumentus ruma, ita iha publikasaun, ba iha formuláriu ruma iha ba ema importadór ida, nia atu importa ai-moruk, se ita iha ita-nia website ida, iha ne'e portál ida ne'ebé mak iha, ita bele fahe mós ba Organizasaun Mundiál Komérsiu. Mas la'ós dehan katak ita presiza tuir saida mak Organizasaun Mundiál Komérsiu nia lala'ok ba importasaun nian, la'ós. Maibé atu esplika katak prosesu ne'e tenke transparente. Informasaun ne'ebé mak ita iha ba ema, empreza ida atu importa ai-moruk, se sira hetan ona lisensa para atu importa, mas saida dokumentus rekizitu ne'ebé mak iha para atu importa. Ida-ne'e mak esensialmente parágrafu ne'e atu hatete. Agora, parágrafu tuir fali mai, 172, implementasaun kona-ba medidas barreiras téknikas ba komérsiu ninian. Katak Timor-Leste mós iha ne'e ita komprometidu hodi dezenvolve ita-nia TBT, akordu ligadu ho TBT ninian, ne'ebé mak presiza mós, ha'u hanoin ligadu ho Ministériu Saúde nia servisu. Hanesan mós ho parágrafu 175, kona-ba papél Ministériu Saúde nian, liuhusi, se la sala, iha ne'e Autoridade Seguransa Alimentár nian ligadu ho sanitary requirements ba produtu importadu sira, iha ne'ebá informasaun ne'ebé mak ita mós elabora iha parágrafu ne'e rasik. Tuirmai iha parágrafu 213, kona-ba implementasaun medidas SPS ninian, ne'ebé iha ne'e iha mós diretór sira, diretora sira husi MAP, iha ne'e ami hanoin katak iha ne'e toka mós ho Ministériu Saúde nia papél iha ita-nia servisu ligadu ho SPS nian. I asuntu ikus karik, ida-ne'e ladún relevante, maibé ida-ne'e mós ko'alia tanba ko'alia kona-ba lisensiamentu, maka ne'e ami mós ko'alia iha parágrafu 300 ne'e toka kona-ba ita-nia Joint Initiative ba Services Domestic Regulation, ne'ebé ko'alia kona-ba rekerimentu ba lisensiamentu no prosedimentu nian. Favór. Di'ak. Ita tuir fali mai iha prosesu negosiasaun bilaterál nian. Ita, ne'e favór ida bele muda fali ba iha slide tuirmai. Di'ak, prosesu negosiasaun bilaterál nian diferente uitoan. Tanba nia faze negosiasaun ne'e hanesan ohin temi ona, ita halo ho país ida por ida. País ne'ebé mak iha interese iha ita-nia negosiasaun, mak ita tuur ho sira, hodi halo negosiasaun, iha aspetu rua. ida ko'alia kona-ba asesu merkadu ba bens ninian, ka trade on, negosiasaun iha goods ninian. Ida seluk fali, negosiasaun ba bens ka servisu, deskulpa, ba servisus nian ka jasa nian. Iha ne'e formatu husi negosiasaun ne'e bazeia ba formatu ita dehan request and offer. Ne'ebé Timor-Leste mai ho ita-nia pozisaun ofertas ne'ebé mak iha ba bens, por ezemplu, ita mai ho ita-nia nivel bound duty, ka bound tariff, ne'ebé mak ita fó ba membru sira. Husi ida-ne'ebá, sira mai fali ho sira-nia request, normalmente, sempre hodi atu redús ita-nia bound tariff ne'ebé mak ita prepara. Quer dizer, bound tariff, la'ós applied tariff, maibé ida-ne'e hanesan atu rezerva hela ceiling ida ba Timor-Leste, será que aban-bainrua ita haree katak iha nesesidade ba ita hodi hasa'e, por ezemplu, 2.5% ita-nia tariff, applied tariff ne'ebé mak iha, karik bele fó nafatin espasu ba ita para aban-bainrua bele hasa'e ita-nia tariff, nivel tariff ba produtu sira ne'ebé ita hanoin katak iha potensiál ba hodi produsaun ba iha doméstika ninian. Ida-ne'e mak sai hanesan ita-nia negosiasaun ba bens ninian, no mós ba servisus ninian, iha jasa ninian ne'e, oin seluk uitoan ne'e, mas ita bazeia ba limitasaun saida mak ita fó ba ema empreza sira ne'ebé mak halo, sei fó sira-nia servisu iha Timor, interese hodi halo negósiu iha Timor, ligadu ho área servisus nian, ka services. Ida-ne'e mak ita mai ho ita-nia hanaran ofertas. Ida-ne'e bazeia ba ita-nia limitasaun ne'ebé mak iha, ka diskriminasaun ne'ebé mak ita-nia lei hateten, katak iha ne'e fó limitasaun ba empreza ida atu loke, por ezemplu, negósiu iha área ligadu ho área saúde ninian. Por ezemplu, ida-ne'e ita presiza elabora iha dokumentu ida ita hanaran services offer. Ne'e ita halo ita hanaran schedules on services. Husi ida-ne'ebá mak membru sira sei mai fali ho request, ida ne'ebé mak prosesu ne'e daudaun ne'e hala'o hela. Maka membru Estadu ne'ebé mak iha interese ona Timor-Leste nia negosiasaun hamutuk membru Estadu na'in-sia, ne'ebé mak Timor-Leste konklui ona iha tempu badak nia laran, sei la fin de oferta finál ba bens no servisus nian, ne'ebé sei halo konsolidasaun ne'e husi Sekretariadu Organizasaun Mundiál Komérsiu nian mak sei halo, i ita sei aplika nivel MFN ne'e rasik. Di'ak, ida-ne'e mak informasaun uitoan kona-ba ita-nia konteúdu husi dokumentu ne'e rasik. Deskulpa, ne'e númeru barak loos, ha'u atu koko para atu uza buat ne'e mas, doutór la di'ak. Di'ak, iha koluna ida verde ne'e, goods commitment, ka bens ninian ne'e, oferta ne'ebé mak ita fó ona, iha koluna kinur, se ita bele haree ne'e, iha kreme ka kinur ikus liu ne'e, kona-ba ita-nia services commitment. Iha goods commitment ninian, negosiasaun ne'e ita halo komparasaun de'it ho país membru hirak ne'ebé mak adere ona i mai ho status hanesan Timor-Leste nia status agora, LDC, ka país menus dezenvolvidu ida. Ne'e mak husi 2004, Nepal sai membru, Cambodia tuir ba, Cabo Verde, Samoa, Vanuatu, Lao PDR, Yemen, Liberia no Afeganistão ikus liu iha 2015. Kompara ho sira-nia ofertas ba goods commitment, no mós services commitment nian, Timor-Leste nian iha okos liu ne'e. Ita bele haree iha diferensas ba iha ne'e, katak iha ita-nia bound rate, ka bound tariff, ne'ebé mak ita fó ona ba membru Organizasaun Mundiál Komérsiu nian, Timor-Leste nia oferta ki'ik liu kompara ho membru lubuk ida. Membru sira husi, ne'ebé mak agora membru ona, membru LDC sira-ne'e, Timor-Leste nia oferta ki'ik liu, ita bele dehan karik half, eh? Porsentu ne'e bele menus de 50% ne'e, ita-nian ki'ik liu sira. Ne'e hatudu katak Timor-Leste liberál liu iha ita-nia oferta tarifas ne'ebé mak ita fó ba iha membru sira. Ne'e ita dehan parte ida pozitivu ba membru sira hodi haree katak Timor-Leste prontu hodi nakloke iha nivel komérsiu globál nian ka internasionál nian. I ida fali seluk, ita mós hetan benefísiu tanba ita-nia tarif, ita-nia applied tariff ne'e ki'ik tebes, 2.5%. Ne'ebé tan ne'e mak fasil mai ita hodi hasa'e ita-nia tarif ka bound duty ne'e ki'ikoan hela. Kompara ho país membru hirak ne'e, ne'ebé mak sira-nia tarif ne'e kuaze totál, ita average ne'e, rata-rata ne'e karik sira-nian boot liu ita. Agora, ita haree fali ba aspetu agrikultura nian de'it, ne'e produtu ne'ebé mak klasifika hanesan produtu agrikultura ninian ne'e, ita hasees tiha ikan sira ka ne'ebé mak fishery products, Ida-ne'e karik klasifika de'it agrikultura nian, Timor-Leste nia rata-rata tarifas ba bound duty nian ne'e 16.02. Atu dehan rata-rata ne'e, quer dizer, ba produtu mais de 15 mil produtus, nia rata-rata mak ida-ne'e. Nia average product average mak ida-ne'e. La'ós ba produtu númeru ki'ik, maibé lista produtu ne'ebé mak klasifika iha, dehan karik HS nomenclature, ne'ebé mak produtu ne'ebé mak ita importa mai ne'e, ninia rata-rata mak ne'e, average ida ne'e mak 16.02. Aas liu uitoan, maibé sei nafatin ki'ik kompara ho país membru hirak ne'ebé mak adere ona ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, nia, quer dizer, ne'e ita nakloke liu, i membru sira kontente ho ita-nia ofertas ne'ebé mak iha. I kona-ba NAMA, NAMA ne'e, quer dizer, non-agriculture market access products ka NAMA, produtu sira ne'ebé mak la'ós agrikultura ninian, iha ne'e ita-nia ki'ik kompara ho membru sira seluk, kuaze 10.77, ne'e ba produtu sira ne'ebé mak klasifika iha NAMA ninian, non-agriculture products. Ida fali seluk, quer dizer, binding coverage ne'e, quer dizer, produtu hirak ne'ebé mak tama iha HS 2017 nian, ita bound hotu kedas, ita la iha ida mak ita hasees, ida la iha ida mak ita dehan protejidu, produtu sira-ne'e hotu-hotu tama hotu kedas iha klasifikasaun. Ne'e mak ita dehan binding coverage, ne'ebé 100% ne'e tanba ida-ne'e. Agora, services commitment fali, ne'e ita haree ba schedules. Schedules ne'e un seluk uitoan, nia la'ós tarifas, maibé nia haree liu ba limitasaun saida mak Timor-Leste hakarak tau, wainhira ita adere ba Organizasaun Mundiál Komérsiu. Ita presiza elabora iha schedule of services commitment nian. Tékniku uitoan, maibé importante hodi hatene tanba iha husi parte saúde ninian, iha limitasaun ruma ita tau ba saúde ninian. Ha'u fiar katak iha. Other business service. Ya. Ne'ebé iha commitment ne'ebé mak bazeia ba ita-nia lei, ne'ebé daudaun ne'e em vigor, ita elabora limitasaun sira ne'ebé mak iha, ita schedule iha revised, ita-nia ofertas ba service nian ne'ebé mak iha. Nia, iha ne'e atu esplika katak ita-nia schedule ne'ebé mak ita tau ona mak totál subsetór ne'ebé mak ita elabora mak 84. Kompara ho membru sira seluk, sira schedule barak liu. Ne'e la'ós dehan katak ita iha ne'e mós ita nafatin iha prosesu negosiasaun ne'e, ita nafatin sei aumenta tan ita-nia schedule. Por ezemplu, ita seidauk iha, ita-nia oferta ne'e seidauk iha maritime transport service, ne'ebé mak ita seidauk elabora iha laran, se wainhira ita elabora ona iha laran, maka ita-nia oferta ne'e sei aumenta liután, númeru ne'e sei aumenta liután. Benefísiu husi schedule ida-ne'e maka wainhira aban-bainrua ita adere ona ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, ita nafatin bele impoin limitasaun ka diskriminasaun ho empreza sira husi rai-liur. Por ezemplu, kompara ho ita-nia tratamentu ba nasionál, ba empreza nasionál sira, ita nafatin bele impoin limitasaun. Importante mak ita elabora iha Schedule of Services Commitment ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e maka informasaun uitoan kona-ba negosiasaun bilaterál nian. Ha'u sei lalais uitoan de'it, mas sira-ne'e, ha'u susar uitoan haree, mas iha ne'e tuir loos ne'e iha, atu esplika uitoan de'it progresu ne'e uitoan ne'ebé, maibé iha ne'e competitor matrix sira, koko atu elabora iha ne'ebá. Em termos de atu halo assessment ne'e ba ita-nia progresu husi negosiasaun bilaterál nian. Iha ne'e ita posibilidade boot hodi asina iha ita-nia vertikál, orizontál nian impaktu ba iha reforma doméstika ne'e oinsá. Atu esplika katak ho negosiasaun ne'e nia bele impoin, hanesan demanda boot mai ita ne'e oinsá to'o iha ne'ebé. Ida-ne'e mak husi be ita-nia negosiasaun ne'ebé mak iha, Austrália, Nova Zelándia, ita konklui iha fulan Juñu, Filipinas, Kanadá, ita konklui ona iha finalize ne'e fulan Setembru, no mós iha posibilidade boot hodi konklui ho Japaun, i tuirmai hodi posibilidade mós hodi konklui iha ne'e ho Cambodia, no mós União Europeia, iha fulan Novembru, i ida ne'ebé mak daudaun ne'e sai hanesan ita-nia risku hela, iha risku ida tama iha posibilidade ki'ik, no mós impaktu boot ba ita-nia reforma doméstika nian, maka Estadus Unidus ho Indonézia, ita tenta para nafatin negosia ho sira, hodi bele aselera ita-nia prosesu, i ao mesmo tempo ita hakarak asegura katak sei labele fó impaktu boot liu mai ita, hafoin de'it, liuliu haree liu ba ita-nia reforma doméstika nian, em termos de sira-nia demanda mai ita. Di'ak, ne'e ikus liu progresu negosiasaun plurilaterál nian, ne'ebé ha'u sei foka liu ba iha negosiasaun ITA ninian, ou iha ITA products nian. Di'ak. Di'ak, ITA ka Information Technology Agreement, maka hanesan inisiativa plurilaterál ninian, ne'ebé maka durante, liuhusi ita-nia negosiasaun ho Japaun, ita hetan pedidu husi sira para bele adere iha, ne'e ita dehan karik additional commitment ida ba plurilateral agreement iha WTO ninian, ne'ebé mak membru 82, ne'ebé mak hola parte iha akordu ne'e rasik, i sira husu Timor-Leste hodi adere mós ba ida-ne'e. Akordu ne'e esensialmente atu dehan katak, wainhira Timor-Leste tama ona iha akordu plurilaterál ne'e, ka additional commitment ne'e, mak Timor-Leste presiza elimina ita-nia tarifas hotu ba produtu ne'ebé mak klasifika iha ITA ne'e rasik. Produtu ne'ebé mak klasifika ne'e mais de 200 e tal, i iha mós akordu ITA ne'ebé mak tuir ba ne'e bele liután husi ne'ebá, quer dizer, produtus por volta de 300 e tal, ne'ebé mak ita presiza elimina gradualmente, wainhira ita adere ba ITA ne'e rasik. Produtu ne'e kobre mós produtu sira, se ita-boot sira bele haree ne'e, hanesan komputadór, semikondutór sira, semikondutór ba ekipamentus manufatureiru ninian, telekom ninian, instrumentus no aparatus sira, hanesan cash registers, no mós data storage ou media ninian, no partes no asesoria sira. Iha ne'e, ida ne'ebé mak ba iha ne'e importante mak iha ne'e iha mós produtu iha saúde ninian, ne'ebé maka sei presiza elimina, ida-ne'e mak kobre iha produtu ITA ninian. Ida-ne'e mak ami hakarak esklarese mós iha ne'e. Ha'u hanoin bele, ita bele, orsida mak bele haree de'it ne'e, susar tan atu lee ne'e, mas iha ne'e vantajen, ami haree liu ba vantajen aspetu tolu, ekonómiku, sosiál no polítiku nian. Maibé iha ne'e, ita haree liu ba ekonomia nian karik, efisiénsia ba ekonomia lokál no promove ita-nia partisipasaun iha kadeia valór globál nian, ka global value chain, iha nivel rejionál no mós globál nian. I iha ne'e sai mós ba oportunidade ba inovasaun no kompetisaun sira, liu iha setór sira ICT ninian, no mós iha servisu ICT nia seluk. No mós fó mós benefísiu ba konsumidór sira, liuliu ba produtu ICT ninian. Garante mós kondisaun previzivel iha investór sira, iha liuliu iha setór ICT ninian, hamenus kustu mai iha Estadu rasik tanba tuir informasaun ne'ebé mak ami hetan husi Ministériu Finansas, produtu ICT tinan-tinan ita hasai osan ne'ebé mak boot tebes, liuliu ba produtu sira hanesan komputadór, no mós ba lisensiamentu sira, ba iha produtu IT nian rasik. Ne'ebé, ida-ne'e mós benefísiu ida ne'ebé mak governu bele haree, hodi bele tetu iha prosesu ne'e rasik. Ne'e, iha tan de'it slide rua de'it, bele hotu ona. Iha nia vantajen ida tan, mas hanesan país menus dezenvolvidu ida, Timor-Leste mós hetan períodu tranzisaun, no mós asisténsia téknika, hodi dezenvolve mós roteiru ida, hodi gradualmente elimina ita-nia tarifas ba iha produtu ICT nian. Iha ne'e, iha mós, ami mós elabora uitoan desvantajen ida ne'ebá, iha ne'e ita-nia total tariff revenue, bazeia ba dadus ne'ebé mai husi alfándega, ita mós halo uitoan ita-nia kalkulasaun uitoan iha ne'ebá, kona-ba attachment ne'ebé mak, quer dizer, attachment ka produtu, lista produtu sira ne'ebé mak elabora iha akordu ITA nian rasik iha anexu A, no mós anexu B, iha ne'ebá, totál produtus, deskulpa, ne'e, totál produtus 1012 produtus, ne'ebé maka kobre iha akordu ne'e rasik, iha tinan lima nia laran, husi 2017 to'o 2021, produtu ICT ninian ne'e rasik, ita-nia tariff revenue ba iha produtu ne'e mak 4,8 milhões. Maske nune'e, husi esperiénsia governu anteriores nian katak ne'e despeza boot liu ba produtu IT nian, só esplika ona katak manutensaun no kompras ekipamentus IT nian ne'e boot liu fali montante ne'ebé mak ita hetan ka, hanesan, tariff revenue ne'ebé mak ita hetan durante tinan 5 nia laran. Dir tanba, ya. Ho ida-ne'e mak ne'e ekipa mós mai ho proposta ida, hodi oinsá mak bele gradualmente elimina ita-nia tarifas, la'ós ba iha produtu sira ne'ebé mak kobre iha laran ne'e, mais de 10, deskulpa, mais de 1000 produtu sira ne'ebé mak iha ne'e. Entaun, ami ne'e rekomenda hodi ho períodu tranzisaun ida, hodi bele elimina tarifa sira ba produtu sira ne'ebé. Ho eliminasaun ne'e, ami bazeia fali ba ita-nia revenue, ba produtu sira ne'ebé mak durante tinan 5 nia laran nia revenue ne'e menus de 1000 dólares, maka ne'ebá ita bele elimina uluk, ho ida ne'ebé, i gradualmente ba ida ne'ebé maka ho nia revenue mais de 100 mil, ne'ebé produtu ne'e kuaze ida ka rua de'it mak iha ne'ebá. Ya. Ne'e ikus liu maka atu haree de'it be kona-ba oportunidade husi prosesu adezaun ninian ne'e. Prosesu adezaun sai hanesan meius ida hodi identifika Timor-Leste ne'e ita-nia lakuna sira, ka oinsá mak bele mai ho, ne'e ita haree lakunas ne'e haree liu ba dezenvolvimentu nian, hodi dudu ba reforma doméstika ninian, hanesan ne'e lakunas ba infraestrutura, katak ne'e fasilidade sira, ita kona-ba rekursus umanus no lejizlasaun ninian. I importante mós prosesu ne'e mak nia kria ambiente negósiu ne'ebé mak transparente, no mós ita ko'alia karik business enabling environment ne'ebé mak dudu mós husi prosesu ida-ne'e. Hodi hanesan meius ida hodi atrai investimentu no kontribui ba dezenvolvimentu rai-laran nian, inkluindu mós hodi hasa'e ka transferénsia ba teknolojia ninian. Iha parte seluk, ita mós hanesan país menus dezenvolvidu ida, ita hetan priviléjiu ba asisténsia téknika, kapasitasaun másimu durante prosesu ne'e, no mós hafoin ne'e prosesu ne'e rasik. La'ós de'it mai ita hanesan Estadu, deskulpa, hanesan membrus, ne'e hola parte iha funsionáriu sira, ka ita ofisiais sira, maibé hetan mós oportunidade iha setór privadu, sosiedade sivíl, no mós organizasaun sira seluk mós hetan oportunidade ba asisténsia téknika hotu. Ne'e mak ita presiza maksimiza. Priviléjiu seluk kona-ba tratamentu espesiál, hodi kumpre ho regras OMCAE nian, katak ita sei iha períodu tranzisaun, hodi aplika, ka gradualmente aplika akordu sira ne'ebé mak iha. Ida-ne'e mak importante, i Timor-Leste kontinua asegura katak ita bele iha tempu naruk, hodi bele kompletamente adere ba Organizasaun Mundiál Komérsiu. Ida-ne'e, hanesan SPS, ita sei iha tinan 5, tinan 6 nia laran, TBT, iha 2028, mak ita bele fully comply, ne'ebé iha períodu tranzisaun ne'ebé mak naruk, maibé oinsá mak ita bele aproveita ema nia apoiu sira ne'ebé mak iha para Timor-Leste bele maksimiza duni ho ita-nia adezaun ida-ne'e. Ida-ne'e mak ami hakarak esklarese mós iha ami aprezentasaun ida-ne'e. Sin, ha'u hanoin ida-ne'e mak ami-nia aprezentasaun ba ohin loron ninian, i prontu hodi hatán ba ita-boot sira-nia perguntas. Obrigada barak. Obrigada, mana Maria. Antes ita tama ba sesaun tuir fali mai, ha'u halo introdusaun badak ida lai, sé mak mana Maria ne'ebé maka iha ekipa traballu OMK nian, nia sai hanesan icon. Tanba governu Timor-Leste tinan hirak liubá investe nia, hodi bá hamutuk ho OMK sentrál iha Jenebra. Durante tinan ida nia iha ne'ebá, nia aprende prosesu ne'e hotu. I parese maluk sira mós hakarak hatene OMK ninia sede iha ne'ebé, iha Jenebra, Suísa. Timor-Leste nia faze negosiasaun, reuniaun grupu de traballu ne'ebé mak hala'o ona ne'e, ita halo dala haat tiha ona. Dala rua ita halo iha Timor, dala rua datoluk no dala haat, foin daudaun ekipa bá halo iha Jenebra. Ho país membru sira hanesan ohin saida Maria aprezenta ne'e. Ha'u hatene katak diskusaun ne'e, matéria ne'e dala ruma, ami mós sente dehan katak, tanbasá mak Timor-Leste tenke tama OMK? Sá benefísiu mak ita sei hetan? Iha kondisaun ona ka lae? Ne'e perguntas ne'ebé mak ami sempre hetan, i nu'udar ekipa téknika, ita tenke aprezenta kestaun sira-ne'e ba malu. hodi nune'e ita bele nakloke katak Timor-Leste iha faze ida ne'ebé ona. Mas antes ita atu tuir fali mai sesaun tuirmai, ita fase tiha ita-nia kakutak lai, ita iha artista oan ida iha ne'e. Artista husi nia eis kantores The Voice Timor-Leste nian, ho respeitu ha'u bolu bele mai anima ita hotu iha ne'e. Ita-nia basa liman. Cidália Araújo. Obrigada. Obrigada, alin Cidália. Dala ida tan, atu agradese wa'in ba alin Cidália. Tuir fali mai, depois ita rona esplikasaun jerál kona-ba saida mak OMK husi ekipa téknika, tuir ita sei rona tan fali husi Ministériu Saúde, nia focal point, señór Carlito, ne'ebé mak durante ne'e akompaña prosesu ne'e tomak. Karik saida mak Ministériu Saúde oferese iha prosesu negosiasaun bilaterais ne'ebé mak hala'o ho país sira seluk. I ne'e ita presiza hatene, hodi nune'e ami tenke onestu ba na'in-hira sira, tanba dala ruma informasaun sira ita la partilla, ita la hatene Ministériu Saúde ninia ema envolve iha prosesu ne'e halo de'it saida. Ita tenke hatete ba malu. Tanba ita mós rekoñese, ami ko'alia kestaun téknika, ami dehan hanesan ne'e, mudansas ba ita-nia governasaun sempre aplika ba iha desizaun balun hodi troka kargu sira-ne'e. I buat sira ne'ebé maka pesoál ida halo, ita hakarak transmite ba kolega sira seluk hodi nune'e bele, wainhira iha mudansas ne'e, pesoál ne'ebé mai troka, okupa fali pozisaun ne'e, sira bele hatene muito bem ona. Ita la presiza tan gasta tempu. Ho nune'e ha'u entrega ba iha señór Carlito, hodi kontinua hato'o ninia aprezentasaun. Di'ak, obrigadu, señór Renato, nu'udar MC. Uluk nanain molok ha'u halo ha'u-nia aprezentasaun badak ida, em nome de Ministério da Saúde. Ha'u sei lori aprezentasaun ida-ne'e, ha'u-nia respeitu ba señór DG na'in-rua, mana Guida husi sekretariadu, kolegas grupu tékniku sira hotu, diretores, komisáriu sira, kolega sira, sekretáriu OMK nian, depois asesores sira. Husi Ministériu da Saúde nian, señór inspetór, señór diretores gabinete, diretores ezekutivus, diretores nasionais, xefe departamentu, xefe gabinetes, ho funsionáriu sira hotu ne'ebé marka prezensa ne'e. Kolega sira, maluk sira média, ne'ebé mós marka prezensa, espesialmente ba iha Timor Post nian, no média sira seluk. Bondia ba ita hotu. Ohin ita rona ona aprezentasaun husi grupu traballu tékniku ne'e, ne'ebé mana Maria mak lori hela aprezentasaun ne'e ba ita-boot sira. Ha'u hatene muito bem, ita rona foufoun, ita sente bastante komplikadu uitoan buat ne'e, ita komprende husi loos ne'ebé. I ha'u rasik tama iha grupu tékniku, mas dala barak ha'u seidauk komprende didi'ak ba asuntu ne'ebé. Ne'e oportunidade di'ak ba ita, iha tempu tuirmai, karik iha dúvidas, iha perguntas ruma, orsida ita bele husu ba sira. Maibé atu labele husik de'it, ita mak husu ba sira, husi parte Ministériu da Saúde mós presiza halo aprezentasaun ne'e para sira mós husu ba ita. Portantu, iha ha'u reprezenta Ministériu da Saúde, ha'u sei halo aprezentasaun ida liga ba situasaun balun ne'ebé maka agora daudaun até agora Ministériu da Saúde iha, saida mak Ministériu da Saúde halo ona, i halo to'o iha ne'ebé, i ba futuru ne'e sei halo tan saida. I ami seidauk koloka didi'ak tama ba iha item sira se good and service mai ida ne'ebé, ami seidauk koloka didi'ak, maibé ami aprezenta jerál de'it situasaun ne'ebé mak Ministériu da Saúde agora daudaun iha hela daudaun. Portantu, ha'u-nia aprezentasaun maka kona-ba organizasaun no regulasaun Sistema Nasionál Saúde iha Timor-Leste. Kolega ida bele mai book lai buat. Ha'u husu lai kolega Gilras. Labele halo kolega diretora. Maun Renato tuur kuidadu. Di'ak, husi konteúdu ha'u-nia aprezentasaun iha pontu hitu ne'e, ha'u koko atu aprezenta lalais para atu nune'e bele maluk sira husi sekretariadu grupu tékniku ne'e, orsida bele iha perguntas ruma mai ami karik. Iha ne'e ami-nia diretores sira, ami-nia inspetór, diretores jerais, xefe departamentu sira relevante sira bele hatán. Maibé ha'u em nome sira halo hela aprezentasaun ida-ne'e. Primeiru ha'u sei ko'alia kona uitoan kona-ba enkuadramentu, depois organizasaun Sistema Nasionál Saúde, governasaun sistema saúde, servisu esensiais ba saúde nian, rekursus umanus saúde, infraestrutura saúde, no ikus liu maka ba konkluzaun. Saida maka iha, no saida maka falta, presiza Ministériu da Saúde atu haree ba oin. Ita haree uitoan ba enkuadramentu polítika Ministériu da Saúde nian. Iha Ministériu da Saúde, i ami iha planu estratéjiku setór saúde nian, PENS, ba 2011 até 2030. Portantu, iha faze primeiru entre 2011 to'o 2015 ne'e, tuir loloos ne'e ami iha faze bolu dehan kondisionamentu. Kondisionamentu ne'e ami halo saida, ami dezenvolve ami-nia rekursus umanus sira ne'ebé mak iha, ami-nia infraestrutura ba saúde, fasilidade ida boot liu husi ospitais mai mak to'o iha postu de saúde iha nivel suku ne'ebá. Depois haforsa institusionál, ami-nia rekursu, liga ba rekursu sira ne'ebé mak presiza atu halo servisu. Ne'ebé faze ida-ne'e, faze kondisionamentu ba 5 anos primeiru. Segundu, faze segundu maka 2016 to'o 2020 ne'e loloos ami tama iha faze konsolidasaun. Atu dehan katak faze konsolidasaun ne'e loloos ami sei mantein ho haforsa ba rekursus umanus ne'ebé mak iha, iha mós kapasitasaun ho aumenta rekursus umanus ne'ebé mak iha, infraestrutura ne'ebé mak iha, ami aumenta, depois mellora liután infraestrutura sira ne'ebé mak iha, iha mós dezenvolve ami-nia planu estratéjiku liga ba industriál nian. Ida-ne'e maka faze konsolidasaun. Tuirmai, iha 2021 to'o 2025 ne'e loloos tama iha faze maturasaun. Maduru ona, loloos tama iha ne'ebá. Ne'e sei hamutuk nafatin ho iha faze ida segundu ne'e. Iha faze terseiru ne'e loloos faze ne'e dehan deskolajen sustentável. Bahasa ne'e dehan tinggal landas karik se la sala. Ne'e portugés be ami tradús ne'e. Loloos faze de tinggal landas ne'e iha 2021, 2030 ne'e, Ministériu da Saúde tenke iha ona halo eradikasaun ba iha pobreza. Portantu, se ita hotu-hotu iha kondisaun saúde di'ak, pobreza ita bele elimina. Mas ita moras-moras de'it lalika mehi atu elimina pobreza. I depois moderniza no haforsa setór privadu sira. Ami servisu mesak labele, ami presiza mós parte seluk setór privadu sira bele tulun ami, hanesan hatutan liman ain ne'ebé mak ami labele halo. I depois ikus liu mak diversifikasaun ekonomia. Ida-ne'e faze ne'ebé mak ikus liu iha ami planu estratéjiku setór saúde ne'e, Ministériu da Saúde. Tuirmai enkuadramentu institusionál. Iha enkuadramentu institusionál ne'e ami fokus liu ba iha ema, ema ka indivíduu. Primeiru, agora daudaun ita iha nivel ida leten ne'ebá, loloos ne'ebá kór mean, mas la hatene sai tiha kór oin seluk, maibé husi kór mean ne'e, primeiru ita iha fokus iha moras. Agora daudaun ne'e ita iha Timor-Leste, ita dala barak liu, ita fokus liu haree ba iha moras. Maibé, ba oin ami hatene katak ita presiza mellora situasaun ida-ne'e. La'ós fokus ba moras, maibé ita fokus ba ita-nia saúde. Ita asegura katak ita saúde ne'ebé di'ak. Labele moras de'it mak ita foin haree ba moras. Maibé seidauk moras, ita tenke tau atensaun ba ne'ebá. Segundu, durante ne'e ita iha situasaun emerjénsia, ita haree ba situasaun emerjénsia médika, atensaun ba reativa ba moras grave sira. Moras sira grave, grave ne'e, ita to'o tiha tempu ne'e foin fó atensaun ba ne'e. Maibé, antes ne'e ita la halo melloramentu ba ita-nia kondisaun. Ita, situasaun ida-ne'e mak agora akontese iha ita-nia rain. Ita fokus, maibé, ba oin ita hakarak, ita haree katak, ita tenke fokus ba saúde liuliu ba iha prevensaun, promosaun, kurativu integradu, kontinua, depois asesivel. Ema hotu-hotu tenke asesu ba saúde. Labele husik ema ida iha kotuk. Ida-ne'e mak ami hanoin katak tenke tau atensaun ba ne'ebá. Tuir fali mai, finansiamentu saúde sai nu'udar pezu todan boot ba ema no ba nasaun. Ministériu da Saúde bele dehan katak despezas ne'ebé maka iha Ministériu da Saúde, despezas ne'e boot tebetebes, todan tebetebes. Se ita agora halo tratamentu hela de'it, despezas sira-ne'e sei sai boot liután, wainhira ita la tau atensaun ba iha prevensaun ho promosaun sira-ne'e. Para atu ema bele iha koñesimentu kle'an kona-ba saúde ne'e. Portantu, ami hanoin katak tenke halo investimentu iha saúde, nu'udar investimentu ida ba futuru nian. Ema saudavel signifika katak nasaun ne'e sei ba oin, sei la'o ho di'ak. I ikusliu populasaun pasivu ne'ebé hein orientasaun husi profisionál saúde. Situasaun ida-ne'e agora daudaun akontese hela. Ita hotu-hotu tuur iha ita-nia uma, ita kuandu moras ona, depois husi pesoál saúde mak proativu tun ba to'o iha ita-nia uma-kain, maibé dala barak ita pasivu hela. Ita hakarak muda paradigma ida-ne'e. Ita hakarak muda katak indivíduu, komunidade hotu tenke ativu para atu bele sira mós buka oinsá hakbesik an ba iha fasilidade saúde sira ne'ebé mak iha. Next. Iha vizaun Ministériu da Saúde, ami iha vizaun, misaun, ho objetivu. Objetivu ho misaun ne'e naruk boot ida, entaun ha'u aprezenta de'it katak ita-nia vizaun mak timoroan saudavel iha Timor-Leste ne'ebé mak saudavel. Ida-ne'e atu atinje ida-ne'e la fasil. Ministériu da Saúde labele servisu mesak. Tenke iha kontribuisaun husi parte hotu-hotu bele atinje vizaun ida-ne'e. Tuir fali mai, ha'u hakarak aprezenta mós oinsá ami-nia sistema organizasaun, governasaun iha Ministériu da Saúde. Ami iha halo revizaun ba iha ami-nia Sistema Nasionál Saúde, liuliu ba enkuadramentu nian. Ita haree husi stewardship ka iha reguladór sira tun mai iha governasaun, polítika, planeamentu, regulamentus, inspesaun saúde, quality assurance, depois mai to'o iha monitorizasaun no avaliasaun. Sistema ida-ne'e agora daudaun ami la'o tuir hela iha ne'e, parte stewardship ne'e. Ba iha prestasaun saúde ka service delivery nian, ami fahe haree ba pontus rua, ida ba públiku, ida ba iha privadu. Portantu, iha públiku, ita konsentra iha oinsá para atu haree ba iha ita-nia ospitais nasionais, ne'ebé mak haree liu ba espesializadu sira. Tanba ita tempu agora daudaun, ita-nia servisu sira-ne'e barak, espesializadu sira-ne'e barak, ita sei haruka ba rai liu. Maibé ita hanoin katak atu haree tau atensaun ba ida-ne'ebá. Iha privadu ita hakarak setór privadu sira mós komesa hahú ona estabelese ospitál sira ne'ebé mak liuliu ba iha espesializadu ne'e. Ospitál haree liu ba área espesializadu ne'e. No sentru sira. Ospitál rejionais sira, ita iha ospitál rejionais sira, ita iha ospitál lima ne'ebé mak agora daudaun ita iha. Ita mós sentru diagnóstiku ita iha, laboratóriu nasionál, ita mós iha laboratóriu sira, ospitais rejionais sira. Iha sentru da saúde sira, ita iha servisu diagnóstiku sira. Iha ospitál munisípiu agora daudaun mak ita hanoin atu estabelese ospitál munisípiu ne'e, ita hanoin atu halo iha Dili, iha Viqueque, ita planu hela, iha Lospalos, iha planu hela atu estabelese, pelumenus munisípiu ida iha, ita iha ospitál munisípiu ida. I depois ita mós iha farmásia, servisu farmásia ita, ita iha sentru farmásia iha Sames ne'ebá, depois mós iha fatin fasilidade saúde sira seluk. Ita iha nivel sentru da saúde, no mós klínika sira, klínika sira dala barak husi setór privadu sira, klínikas privadu sira, unidade saúde privadu sira, ne'ebé mak namkari iha Timor laran tomak, inklui liuliu iha Dili mak barak. Ami mós iha postu da saúde, uluk bolu postu da saúde, maibé agora daudaun ami bolu postu da saúde família. Tanba ita hakarak lori saúde ne'e ba to'o iha uma-kain ida-idak. Tanba ita haree ohin ha'u aprezenta katak ema barak tuur hein de'it iha uma-kain. Entaun ita ba to'o tiha uma-kain de'it. Se ita hein de'it iha fasilidade ne'e susar uitoan. I ikusliu maka SISCA, Servisu Integradu Saúde Komunitária ne'e, bolu SISCA ne'e. Iha tan support service ne'ebé maka ida-ne'e importante tebetebes tanba sira mak sei apoiu iha servisu prestasaun saúde no seluk ne'e. Kuandu sira apoiu ne'ebá husi ai-moruk, ekipamentus, konsumáveis sira ne'ebé mak la forte, diagnóstiku, servisu banku de sangue, ita iha Timor, ita hanoin dehan raan ne'e ita hola mak, Ministériu da Saúde hola raan mak hatama mai. Entaun ita hein krítika dehan katak raan la iha, la iha. Mas afinál raan ne'e ita sira ne'e mak tenke bá fó raan bá tau iha ne'ebá. Ita moras ona ita hakilar raan. Mas sé mak lori bá raan, oferese nia raan bá iha ne'ebá. Ne'e sai ke problema ida. Ne'ebé ami hanoin ne'e parte esensiál ida. Sistema informasaun saúde iha Ministériu da Saúde, ami agora tama ona iha era dijitalizasaun. Ami iha uza sistema DHIS2, ba ami-nia sistema informasaun. Portantu, ema iha postu da saúde sira hatama dadus iha ne'ebá, iha nasionál bele haree ona ohin sira halo atendimentu saida. Iha mós rejistu saúde eletróniku. Iha mós liga inan. Portantu, ne'e dijitalizasaun ne'ebé maka komesa daudaun ami aplika iha Ministériu da Saúde para atu evita be servisu ida ne'ebé maka husi surat-tahan ba fali iha dijitalizasaun. Rekursus umanus, ami buka oinsá para atu haforsa liután rekursus umanus sira ne'ebé mak iha, ao mesmo tempo aumenta tan rekursus umanus ne'ebé maka ita presiza. Infraestrutura, orsida ba oin, ha'u-nia slide ha'u sei haree oinsá Ministériu da Saúde nia esforsu atu mellora liután infraestrutura iha setór saúde, no mós ikus maka finansiamentu ba setór saúde, ba saúde nian. Maun slide ida, maun semo liu karik. Di'ak. Iha slide ida-ne'e, ami hakarak hatudu de'it, tanba dala ruma ekipa traballu sira, ekipa tékniku sira dala ruma mai buka parte sira balun relevante iha Ministériu da Saúde buka susar karik, ne'e hira bele haree ne'e, iha husi Ministru da Saúde, vise, ministra, vise, depois tun mai. Iha DG, diretores nasionais iha okos. Ami balun iha sorin ne'ebá servisu personalizadu sira, servisu autónomu sira. Ami-nia gabinete mós iha ne'ebá, ita-boot sira bele haree, gabinete lisensiamentu rejistu da atividade saúde ne'e mak ita liga malu ne'e, iha grupu traballu tékniku ne'e. Ho mós gabinete jurídiku ne'e mós loloos tenke hamutuk ho ha'u ba iha ekipa ne'e, maibé neste momento ha'u mak iha ne'ebá. Ne'e liu de'it, next. Portantu, pakote servisu komprensivu, ami bolu kuidadus saúde ne'e, prestasaun kuidadus saúde ne'e. Ami haree husi iha kabun laran kedas mai mak to'o fali iha katuas to'o nia mate, ne'e ami haree hotu sira-nia saúde. Portantu, sira dala barak husi parte igualdade de jéneru mai husu kona-ba imi-nia servisu kona-ba ida-ne'e, ami dehan ami la presiza ko'alia ne'e tanba imi seidauk moris ne'e ami haree tiha ona, mai mak to'o imi mate ami haree. Só tama ona ba iha kaixaun ne'e ami la haree ona. Ne'ebé, iha pakote esensiál servisu prestasaun kuidadu saúde primárias, iha mós pakote esensiál servisu prestasaun kuidadu saúde sekundáriu no tersiáriu. Portantu, inan, oan, ita-boot sira haree husi dolar ne'e, mai mak to'o fali katuas ne'e, to'o fali tan, isin-rua fali tan, ami haree hotu. Portantu, ne'e hakarak haree de'it katak servisu ne'e, next. Pirámide fasilidade de saúde, portantu, ida-ne'e mós atu haree ita-nia preparasaun, se ema sira ne'ebé mai halo investimentu, moras karik sira hatene ona katak ita, iha parte saúde ne'e, ita preparadu. Hahú husi nivel nasionál, ita iha ospitais nasionál, se rejionál, ita iha ospitál rejionais, ita mós iha ospitál munisípiu ne'ebé sei estabelese iha tinan oin, ita sei hahú ona estabelese. Sentru da saúde sira iha nivel 1, 2, 3. Ne'e ita tanba, ita haree ba iha kamas ne'ebé maka iha ne'ebá ne'e ita fahe nivel tipu 1, 2, 3. Balun iha kama 20 kamas, 30 kamas, 40 kamas. Depois tun mai postu da saúde, ikus liu mai servisu komunitáriu sira-ne'e, ne'e la'ós fasilidade da saúde, maibé ne'e atividades iha komunidade nian. Ne'ebé mak halo iha ne'ebá, outreach, vizita tama sai uma, depois servisu kuidadus paliativu. Agora ami haree tan ona, wainhira ita-boot sira moras mak labele hadeer husi kama, iha toba de'it iha uma mós ami sei bá haree. Servisu paliativu. Besik atu mate, maibé ami tenke tau matan nafatin. Iha mós servisu emerjénsia seluk, servisu emerjénsia sira-ne'e mós ami preparadu. Tanba iha enkontru liubá ita bá tuir ne'e, sira husu se ami moras derrepente iha Suai ka iha Viqueque ne'ebá karik, imi atu lori ami oinsá, ami iha servisu ne'ebé mak preparadu. Iha ami aviaun ne'ebé mak prontu, ami bele lori ita-boot sira moras iha munisípiu, bele lori mai. Investór sira mai karik, neste momento ita-nia kondisaun mak ne'e. Ita iha aviaun, ita iha ambulánsia, ita iha International Air Regulation ne'ebé mak ita estabelese portu sira. Aeroportu ita iha, portu agora muda ba Tibar, ami mós bá iha ne'ebá. Iha mós Sakato, iha mós Mota-Ain, iha mós Mota-Masin, ami estabelese ne'e portu saúde iha ne'ebá. Portantu, ema sira tama mai, ami kontrola. I iha mós National Action Plan for Health Sector. Planu asaun ba setór saúde mós ami iha, para atu responde ba asuntu emerjénsia sira hotu. Ou seja, portantu, ne'e situasaun sira-ne'e, ami preparadu, mezmu ke seidauk hanesan tuir sira ne'ebé maka ema sira husi rai-liur sei husu, maibé ita, kondisoens sira ita prepara hela. Servisu diagnóstiku terapéutiku, na'in hira haree ba, ita-nia servisu agora ne'e, servisu mós komesa, servisu ne'ebé nivel be atendimentu ne'e aas uitoan ona. Hahú husi polítika nasionál farmásia no ai-moruk, ita polítika ne'ebé define klaru ona kona-ba ai-moruk sira. I depois servisu autónomu, ne'ebé mak haree ba armazenamentu no distribuisaun ba ai-moruk sira, halo jestaun ba ai-moruk sira. Servisu laboratóriu nasionál, ita-nia laboratóriu nasionál mós agora daudaun bele dehan katak nia servisu ne'e, kapasidade de servisu ne'e, ita bele dehan katak di'ak ona tanba esperiénsia husi COVID nia tempu, ita haree katak kuaze ke teste, rezultadu teste ne'ebé mak ita halo iha Timor, ba iha laboratóriu sira iha Austrália ne'e, hanesan 100% la iha diferente. Signifika ita kapasidade servisu laboratóriu mós komesa di'ak ona. Ita mós iha dekretu-lei lubuk ida ne'ebé mak atu regula servisu sira-ne'e, liuliu ba iha área farmásia, iha unidades privadas saúde sira. Ema mai atu investe kona-ba iha setores privadus, unidades liuliu ba área saúde ne'e. Ita iha dekretu-lei lubuk ida ne'ebé mak sei regula iha ne'ebá. Inklui mós importasaun ai-moruk tama mai, esportasaun ba liur, ita iha dekretu-lei ne'ebé mak iha. Agora daudaun sei iha mós iha alterasaun, maibé neste momento ita iha hela, eziste hela dekretu-lei lubuk ida ne'ebá. Ita mós iha estratéjia nasionál ba servisu diagnóstiku saúde, ne'e ita iha, eziste. Tratamentu hotu ne'ebé mak ita iha, ita halo tuir padraun ida de'it. Ó halo tratamentu iha postu de saúde A, bá to'o iha fali, husi Lospalos bá to'o iha Oekusi, ami iha padraun tratamentu ida de'it. Ne'ebé médikus, profisionais saúde sira halo tuir standard treatment guideline ne'ebé mak iha. I depois ita iha lista esensiál ai-moruk nian. Portantu, ai-moruk ne'ebé mak uza iha Lospalos, só bá uza Oekusi, se ita halo tuir essential drug list ne'ebé mak iha. Portantu, labele diferente. Exetu karik klínika privada sira, tanba ne'e sira haree liu ba iha sira prestasaun ida ne'ebé mak presiza lukrativu. Parseria public partnership, public private partnership. Ida-ne'e mós ita husi Ministériu da Saúde inisia ona servisu ida-ne'e. Portantu, ami antisipa hotu buat sira-ne'e, orsida hira mak koloka ba, ida-ne'e tanba ne'ebé-ne'ebé, tuir aprezentasaun mana Maria ohin ne'e. Ami aprezenta uitoan situasaun balun para ekipa traballu tékniku bele haree. Ita-nia rekursus umanus, situasaun rekursus umanus ne'ebé mak agora daudaun ita iha, ita-boot sira bele haree. Hahú husi 2002 até 2021. 2022 ha'u la konsege aprezenta ba ita-boot sira, maibé situasaun iha mudansa ne'e, ita-nia médiku espesialista sira komesa aumenta ba beibeik. I depois médiku jerál sira entaun barak, kuaze besik 1000 ona. I enfermeirus 1000 e tal, besik 1500 ona. Enfermeiru asistente sira mós ita iha, parteira sira ita iha 600 e tal. Depois ita iha tékniku aliadu sira seluk, iha 800 e tal. Portantu, ita hanoin para atu bele kada tinan sempre iha aumentus rekursus ne'ebé mak iha, i ita mós eleva sira-nia kapasidade, koñesimentu, tanba siénsia saúde ne'e mudansa kada tempu. Next. Infraestrutura saúde, ohin ha'u esplika uitoan, iha infraestrutura liga ba saúde, ita-boot sira haree ita iha master plan ida ba Hospital Nasionál Guido Valadares ne'ebé mak iha. Ba oin, karik ba tinan oin, ba oin governu seluk mai master plan iha ona, hein atu konstrui Hospital Nasionál Guido Valadares, ita hakarak nia master plan mak hanesan ne'ebá. Iha mós master plan ba ospitál espesialidade ne'ebé mak ita planu atu estabelese iha Lahane ne'ebá. Iha hotu ona master plan. So agora governu tuirmai mak tenke haree para atu haree. Ita-nia situasaun postu de saúde, fasilidade de saúde sira maka ita-boot sira haree. Ita postu de saúde sira, ita-boot sira, ita iha 450, 510 sukus. Ita-nia postu de saúde sira, agora ita to'o ona iha 340 postu de saúde. Na'in hira dehan entaun sei barak loos mak seidauk harii postu de saúde. Ita mós tenke haree katak postu de saúde balun, ita labele harii iha suku balun, tanba suku balun besik hela sentru de saúde, ou besik hela ospitál. Entaun ita la presiza harii. Maibé ita planu nafatin atu harii tan postu de saúde. Sentru de saúde sira mós hanesan. Maternidade ne'e, dehan katak inan sira atu bá partu ne'e, bá iha maternidade. Ida-ne'e mós ita harii ketak. Ne'ebé inan sira moras atu partu, la presiza bá hadau malu iha fatin ida be ema barbarak ne'e. Sira iha fatin própriu para bá halo atendimentu iha ne'ebá. Iha ospitál, ita ospitál neen, Ospitál Nasionál ho Ospitál Referál Rejionál lima. Ita hanoin tinan oin iha tan ospitál munisipál, ita aumenta tan. Ita mós iha rezidénsia ba profisionais saúde sira, para atu evita profisionais saúde sira husi Dili mak bá servisu iha Likisá, bá servisu iha Ermera, bá servisu iha Metinaro, tenke iha rezidénsia para sira hela metin iha ne'ebá. Mezmu ke agora limitadu hela, maibé ita buka atu haree daudaun asuntu sira. Next. Oituan ko'alia, oituan tanba ida-ne'e parte ida-ne'e liga maka'as liu ba iha komersializasaun, lisensiamentu, tanba ami iha dekretu-lei lubuk ida ne'ebé regula ba iha farmásia, regula ba iha unidade saúde privada sira-ne'e. Entaun, ita durante ne'e ita halo ona atendimentu ba setór privadu sira, liuliu ba iha atendimentu fó lisensa ba iha lisensa operasionál, señór komisáriu serve hela. Ami fó lisensa operasionál. Portantu, ba iha poliklínika konsultóriu sira, ba iha laboratóriu sira, ba dentáriu, ba konsulta nehan, maternidade ba inan ho oan sira, servisu radiolojia, konsultóriu médiku, mai mak bá to'o iha medikamentus, produtu sira ne'ebé maka importa tama mai, ami fó lisensa. Portantu, ida-ne'e ita-nia lei, dekretu-lei iha ona para atu asegura ida-ne'e. Next. Iha fali tan prontidaun ita-nia ospitál sira, iha Servisu Nasionál da Saúde ne'e, dehan katak atu dehan slide ne'e atu hatudu ba ita katak ita-nia fasilidade sira-ne'e nia prontidaun ka, nia prontu ona ka lae, nia prontu karik prontu nia persentajen hira. Kondisaun ida agora daudaun ne'e. Ita haree, ita na'in hira, ita haree Hospital Nasionál Guido Valadares nia prontidaun 34%. Tanba ne'e maka dala barak sempre iha lamentasoens buat sira-ne'e. Tanba ita presiza atu eleva tan nia prontidaun ne'e para atu bele hamenus lamentasoens, krítika sira husi ita-nia populasaun. Iha ospitais lubuk ida, Hospital Eduardo Ximenes Baucau, pelumenus di'ak, Hospital Referál Oekusi mós di'ak, i iha ospitál Suésia seluk tan presiza ita atu mellora liután sira-nia prontidaun. Para atu nune'e bele fó atendimentu ne'ebé di'ak liu ba ita-nia populasaun sira. I infraestrutura báziku ne'ebé maka ita iha. Tanba dala ruma ami hakilar dehan fase tenke fase lima ho sabaun, fase ho bee, mas dala ruma fase bee ho buat sira eletrisidade ne'e, dala ruma sai nafatin, obstákulu ba ami, dezafia ami-nia servisu. Tanba bee ami labele dada, ahi mós ami labele dada, ema seluk nia servisu. Tanba wainhira ami enfrenta problema iha fasilidade da saúde sira-ne'e, ami presiza haree nafatin nia persentajen ne'ebé mak iha para atu bele servisu setór sira-sira para atu bele tulun ami hodi mellora servisu saúde nian. Investimentu ba emerjénsia ne'e, ita-boot sira haree durante COVID-19 ne'e, ita investe, halo liuliu iha área infraestrutura, ita-boot sira 2020 mai to'o 2021 ne'e, iha munisípius, iha nasionál rasik mós ita iha ona karantina, fatin ba karantina, tanba antes uluk ne'e ita uza otél sira-ne'e para atu halo karantina, halo izolamentu, maibé ita agora daudaun ita iha kondisoens balun ona. Karik balun mak moras tan COVID, ita iha karantina, ita iha izolamentu, ita mós iha ICU, intensive care unit ne'ebé maka karik grave liu ona, ita lori ba iha ne'ebá. Ita iha laboratóriu ne'ebé própriu ba iha ne'ebá, ho seluk-seluk tan. I konkluzaun, ba slide ikus ne'e, ha'u haree na'in hira nia pozisaun tuur mós kleur kona-ba ha'u-nia ikus ne'e mak ne'e. Governasaun sistema saúde, lejizlasaun, iha parte lejizlasaun ami iha lei sistema da saúde, ne'ebé mak agora daudaun mós iha diskusaun iha parlamentu ami halo alterasaun ba lei, ita-nia lei sistema da saúde, maibé lei ida be anteriór ne'e iha hela, sei la'o hela. Ita mós iha lei ezersísiu profisionais saúde, ne'ebé maka haree profisionais saúde sira-nia servisu, sira-nia karreira, ita iha lei, dekretu-lei ne'ebé maka iha ne'ebá, ita iha dekretu-lei kona-ba unidade saúde privadas ne'ebé regula klínikas privadas sira ne'ebé mak halo prátika, atividades farmaséutikas sira mós ita iha, ita dekretu-lei ne'ebé maka iha ne'ebá, kona-ba ospitál, servisu ospitál sira, servisu vijilánsia epidemiolójika, servisu haree kona moras sira ne'ebé maka emerjénsia sira-ne'e, moras sira mosu derrepente sira-ne'e, mós ita iha dekretu-lei lubuk ne'ebé mak asegura iha ne'ebá. Ita iha dekretu-lei ne'ebé mak regula kona vijilánsia sanitária, haree hahán, kontrola ba iha fatin sira públiku, hanesan be kantina sira, otéis, ne'e ita dekretu-lei ne'ebé maka tau matan iha ne'ebá. I ita mós iha halo transferénsia moras ba rai-liur. I polítika, ita iha manuais, padrões, tratamentus, ohin ha'u esplika iha leten ne'ebá, sistema monitorizasaun no avaliasaun ne'ebé maka ami mós iha. Mikro mós baruk tiha ona rona ha'u-nia lian. Di'ak, rekursus umanus, ami mós agora daudaun servisu hamutuk ho FDCH atu bele halo kapasitasaun ba ami-nia rekursus ne'ebé mak iha. Aleinde liuhusi OJE iha ne'ebé mak aloka ba Ministériu da Saúde, fundus husi parseiru sira mós dala barak tulun tebes Ministériu da Saúde atu halo servisu ne'e. No mós ajénsia Nasoins Unidas sira. Asisténsia médika, fasilidade saúde ne'ebé presta pakote servisu esensiais, kuidadu saúde primária, tersiáriu, ita agora iha fatin. Ne'e la'ós Timor de'it, ita ba nasaun seluk, dala ruma sira la prioridade ona kuidadu saúde primária, maibé iha Timor, kuidadu saúde primária ne'e sai hanesan odamatan ida. Tama husi ne'ebá mai to'o iha tersiáriu. Rekursus umanus mós hanesan, ita-nia espesialista sira ba timoroan nian, ita kuaze besik ona ba 100. Ita-nia ospitál referál sira, ita tau ona médiku espesialista sira iha ne'ebá. Antes ita rua, tolu, haat, maibé agora komesa iha sub espesialista, mas agora ita sei hanoin para atu bele investe maka'as iha ne'ebá. I depois espesialista sira barak mós atu taka lakuna ne'ebé mak ita seidauk iha, ita servisu hamutuk bilaterál husi Kuba, husi Xina. Portantu, sira-ne'e, neste momento, sei tulun ita. I depois halo mós evakuasaun, evakuasaun ne'e mai husi kedas suku, mai to'o mai leten. Leten ba liu kedas iha liur, ba iha estranjeiru. Ne'e mós ita halo transferénsia moras ba rai-liur. Durante ne'e ita halo transferénsia moras ba rai-liur, ba Indonézia, ba Malaysia, ba Singapura. Iha rai-laran, iha mós uza aviaun komersiál seluk ba Darwin, Bali, Malaysia, Singapura, ita transfere ita-nia moras sira ne'ebá. Ui, sei iha ha'u-nia hotu ne'e, deskulpa. Konkluzaun, saida mak sei falta? Ami presiza rekoñese mós katak buat sira ohin kaben boot liu ba ne'e, maibé ami mós iha frakeza balun. Presiza mós fó-hatene ba ita-boot sira. Iha regulamentus unidades privadas saúde, regulamentus ba dekretu-lei kona-ba atividade farmaséutika, agora daudaun iha hela mós alterasaun balun, iha hela diskusaun, preparasaun para bele lori ba oin. Definisaun padraun ba ekualidade sira-ne'e mak agora presiza mós haree, liuliu ba seguransa, ijiene i fasilidade da saúde sira. Ita ko'alia kona saudavel ne'e, saudavel husi fasilidade saúde mak bá liur. Lae, fasilidade seidauk saudavel, ita labele kanta lai. Ne'ebé ami agora hanoin hela manuál operasionál sira-ne'e. Peskiza, Ministériu da Saúde ami agora fó mós importánsia ba peskiza. Tanba durante ita-nia enkontru sira iha bá liur ne'e, ita aprezenta mak dadus sira be, ita-nia be, institusionál nian de'it. Maibé peskiza ne'e menus tebetebes. Ema mai ho peskiza, ita bá dadus institusionál. Ne'ebé ami agora mós prioridade ba iha peskiza iha área saúde ne'e. Mós regulamentu ba iha servisu okupasionál. Ita-boot sira haree projetu boboot sira halo, uma andár boboot sira-ne'e. Timor, konfiansa aas, la uza helm, la uza buat be, luvas, la uza be botas. Ita konfia ita sa'e ai ne'e, be hanoin sa'e uma no hanesan. Ne'ebé, ida-ne'e ami hanoin ona para atu ne'e, uza máskara buat sira-ne'e, ami hanoin para atu kria ba buat sira-ne'e. Timor-Leste mós seidauk iha fasilidade saúde iha rai-laran ne'ebé akreditadu ka preenxe padraun ka standar internasionál. Maibé ita-nia master plan, ita iha ona, ita hanoin ba ona. Empreza públika ida ne'ebé bele asegura regulár kontínua stok ai-moruk konsumáveis sira. Durante ema hakilar beik ai-moruk la iha, tanba loos duni. Ita la halo ai-moruk. Ita lori ai-moruk husi liur mai, durante fulan tolu iha tasi laran foin to'o iha ne'e. Portantu, molok to'o mai ita hakilar ai-moruk loroloron ami sai diuk tan de'it. Tanba ita la seidauk bele prodús ai-moruk. Ita hola husi liur. Ema jual mahal tan, ema fa'an mai ita-nia osan uitoan hela ita bá hola. Ema nasaun boot bá fakar osan boot ne'ebá. Ema hola uluk lai. Ne'ebá mak foin fó mai ita de'it hola uitoan. Ne'ebé difikuldade barak ita iha. Asesu ba bee seguru saneamentu. Ita-nia situasaun barak mak ita haree, la'ós ami-nia servisu, ezemplu. Fatin sira turizmu sira ne'ebé, turístiku ne'e, la iha sintina, la iha bee. Ita atu bá fó edukasaun, mas agora oinsá? Tesi ba Cristo Rei sira-ne'e, ita bele haree kondisoens. Ema bá tuur hotu labele ona, ema tenke bá ai-laran tanba fatin sira-ne'e okupadu ho fatuk ai batar kain sira-ne'e. I iha mós aviaun komersiál sira ne'ebé maka ami hanoin atu fasilita ba evakuasaun. Liga ho kalamidade sira-ne'e, ne'e mós ami hanoin para tenke tau atensaun ba pontu sira-ne'e. Ha'u hanoin mak ne'e de'it aprezentasaun husi ami, para atu nune'e bele halo balansu. Orsida sira husu imi karik, ami mós, ita mós husu fali sira. Tanba ha'u inklui hela. Obrigadu. Obrigadu, señór Diretór Carlito. Tuir fali mai, ita tama, parese iha dúvidas ruma, iha perguntas ruma hakarak husu, liuliu kona-ba OMK nian, ho ligasaun ho Ministériu Saúde nian. Saida maka OMK, se kondisoens hanesan ohin Diretór Carlito aprezenta, será que Timor-Leste merese duni ka lae adere ba OMK, husi kondisoens fasilidade saúde ne'ebé mak iha? Ita loke sesaun husu no hatán. Ha'u fó oportunidade ba uluk ema na'in lima atu bele husu. Karik iha dúvidas ruma kona-ba prosesu ne'e tomak hotu. Ha'u bele husu na'in lima uluk, sé-sé mak atu. Ida, rua, sira pergunta sira ohin ne'e ka? 15 minutos ita break lai. Kafé iha kotuk ne'ebá. Ita mós orsida depois kafé hotu, depois sesaun husu no hatán hotu tiha, ita sei almosu hamutuk iha ne'e. Ne'ebé keta fila, ita hamutuk iha ne'e to'o remata. Bondia. Ohin ita aprezenta matéria kona-ba prosesu adezaun Timor-Leste ba OMK. Bele esplika took kona-ba progresu sosializasaun ba instituisaun governu sira. Ya. Obrigada barak ba pergunta. Ha'u-nia naran Maria Martins da Silva. I iha objetivu husi ami-nia konsultasaun ohin loron ninian ne'e, hanesan inisiativa ne'ebé mak ami halo ona ho liña ministériu seluk, no mós ami molok ida-ne'e iha mós konsultasaun setór privadu sira. I ONG sira ne'ebé mak ami mós halo ona konsultasaun ligadu ho Timor-Leste nia prosesu no progresu ba hodi adere ba Organizasaun Mundiál Komérsiu ninian. Iha ne'e ohin loron ami mai halo konsultasaun ho Ministériu Saúde. Ami iha ne'e reprezenta husi ekipa traballu tékniku ne'ebé mak kompostu husi ministériu sia, no mós ajénsia tutelada sira na'in haat. Quer dizer, iha ne'e liña ministériu no mós ajénsia sira ho totál 13. Ka mós partisipa iha reuniaun konsultasaun ohin loron. Objetivu ne'e disemina informasaun sobre Timor-Leste nia prosesu no progresu ba Organizasaun Mundiál Komérsiu. Prosesu ne'e rasik la'o lubuk ida ona, em termos ita-nia negosiasaun, i negosiasaun ne'e fahe faze tolu, iha negosiasaun iha faze multilaterál nian, faze negosiasaun bilaterál, no mós iha faze negosiasaun plurilaterál nian. Faze tolu sira-ne'e, karik bele esplika simplesmente kona-ba faze tolu. Di'ak, iha faze negosiasaun multilaterál nian, ita tama ona ba faze reuniaun grupu traballu, ka working party nian ba dala haat, iha ne'ebé Timor-Leste hamutuk ho membru sira, ne'e ezamina ita-nia dokumentu sira kona-ba ita-nia rejime komérsiu esternu, ne'ebé mak ligadu ho polítika ekonomia, no lejizlasaun sira. Iha faze ne'e reuniaun iha ba dala haat ne'e, marka ona, i Timor-Leste iha ona faze daruak ikus, husi ita-nia negosiasaun multilaterál nian. Iha faze negosiasaun bilaterál, ita konklui ona negosiasaun ho país membru na'in haat, hanesan Austrália, Nova Zelándia, Kanadá no Filipinas. Daudaun ne'e ita sei hein hodi konklui ho país membru na'in lima, hanesan Estadus Unidus, Uniaun Europeia, Japaun, Indonézia no mós Kamboja. Nia objetivu atu atinje saida? Sin, ida-ne'e hanesan rekizitu prinsipál adere ba organizasaun. Prosesu ne'ebé mak tékniku, i país membru, país sé de'it maka iha interese hodi adere ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, inkluindu Timor-Leste, ne'ebé mak daudaun hanesan observadór, presiza liuhusi prosesu ne'e rasik. Durante prosesu sira-ne'e, adezaun ba OMK, valór pozitivu saida mak Timor-Leste aprezenta ou hatudu nia performa kona-ba prosesu kompara ho nasaun sira seluk? Sin. Ita-nia valór, ita-nia progresu, ita dehan katak entre nasaun aprezenta ona, iha país observadór 25, ne'ebé mak daudaun ne'e liu hela prosesu adezaun, i Timor-Leste iha primeiru liu, ita mak avansadu liu hotu, kompara ho país membru sira seluk, tanba ita-nia prosesu tékniku ne'ebé maka bele dehan katak lalais liu. Sai observadór 2017, iha tinan lima nia laran, ita agora iha progresu ne'ebé mak primeiru liu. Benefísiu prosesu ida-ne'e rasik maka hanesan ohin esplika, ita identifika ona lakunas ba reforma sira ne'ebé mak Timor-Leste presiza fó prioridade, ita-nia governu, no mós Estadu em jerál, presiza fó prioridade liu hanesan lakunas ba infraestrutura ninian, lakunas ba rekursus umanus, no mós ba iha lakunas ba iha lejizlasaun sira. Ita haree lakunas tolu importante ida-ne'e, ita presiza tempu hira tan atu Timor-Leste bele prenxe kritéria sira? Sin. Benefísiu ida seluk mak ita sei iha períodu tranzisaun, hanesan país menus dezenvolvidu ka LDC ida, Timor-Leste hetan priviléjiu hodi gradualmente implementa ita-nia, ho lakunas ne'ebé mak iha ka dudu ba reforma sira ka akordu ne'ebé mak ita sei aplika, wainhira ita sai membru, ita sei nafatin aplika ho períodu tranzisaun. Ho ida-ne'e oportunidade mai Timor-Leste, hodi bele oinsá aproveita tempu ida-ne'e, hodi bele dudu ba ita-nia reforma sira. Timor-Leste tenta atu halo adezaun internasionál ba organizasaun sira, saida loos mak benefísiu pozitivu ba OMK ba Timor-Leste? Sin. I husi prosesu ne'e rasik, ita bele foti ezemplu husi adezaun ba Organizasaun Mundiál Komérsiu. Ita, maske iha ne'e interpretasaun katak iha ne'e ita nakloke, iha ne'e em termos de merkadu livre nian, maibé ne'e depende mós ba posibilidade. Hanesan ohin esplika katak posibilidade ne'e katak Timor-Leste la'ós nakloke livremente, maibé kabe fali mós ba Timor-Leste nia regulamentu internu sira. Se wainhira ita-nia regulamentu internu hatete katak iha limitasaun ne'ebé mak ita halo diskriminasaun, ita dehan karik diskriminasaun entre ita-nia empreza nasionál ida, no mós husi empreza husi rai-liur nian, maka ita-nia lei se hatete nune'e, maka ita nafatin bele aplika. Signifika la presiza dúvida kona-ba adezaun Timor-Leste ba OMK, tanba la lori impaktu negativu ba setór komérsiu ou liuliu ba ligasaun setór privadu sira. Sin, ita bele dehan mós nune'e, tanba iha mós, ita negosiasaun ne'e, ita bele hasai tan mós ita-nia tarifas. Ita la'ós hamenus ita-nia tarifas, maibé ho oportunidade adezaun ida-ne'e, ita hasai mós ita-nia, bele hasai mós ita-nia tarifas iha futuru, ba produtu ne'ebé potensiál, hodi bele proteje mós ita-nia setór privadu nasionál, sin. Husu kona-ba presiza tempu hira Timor-Leste bele ofisialmente halo ona adezaun? Sin, tuir ita-nia roteiru indikativu ne'ebé mak iha, ita prevee ba tinan oin, ne'ebé mak ita daudaun ne'e halo esforsu a nivel polítika ninian, no mós a nivel tékniku, hodi dudu prosesu ne'e rasik. Tan ne'e, ita-nia daudaun ne'e haree ba 2023, tuir posibilidade, ita-nia nesesidade, no mós ba kapasidade ne'ebé mak ita iha, maibé ida-ne'e mak ita-nia esforsu tomak, la'ós de'it governu, maibé Estadu, iha ne'e husi ita-nia nivel sosializasaun ida-ne'e mak ita hein katak bele hetan apoiu boot liután, hodi bele dudu prosesu ne'e la'o tan ba oin. Saida mak ministériu sira presiza kontribuisaun atu bele ajuda ekipa ida-ne'e para prosesu ne'e bele la'o tuir target ne'e? Papél ministériu sira importante tebes, tanba sira mak ministériu ne'ebé mak implementadór, hodi asegura katak akordu sira ne'ebé mak ita konkorda ona iha ita-nia negosiasaun. Ministériu sira ka ajénsia sira implementadór, sira iha papél ne'ebé mak krítiku, hodi bele asegura katak Timor-Leste bele implementa duni akordu sira ne'ebé mak ita konkorda ona iha ita-nia negosiasaun. Tan ne'e mak ho diseminasaun ka ita-nia prosesu konsultasaun ida-ne'e, ita bele hein katak ministériu sira bele nafatin kolabora, hafoin ita sai membru ba OMK, katak iha prosesu pós-adezaun ninian. Obrigadu barak ba ita-nia informasaun badak maibé importante. Di'ak, telespetadór sira, ita sei kontinua fali programa ida-ne'e, tanba agora sei hela prosesu ne'e kontinua tan sesaun tuirmai. Akompaña nafatin transmisaun direta Televizaun Timor Post live streaming husi Palácio das Cinzas, Ministériu Saúde Timor-Leste. Boa tarde. Konvida kolega Diretór Nasionál, Diretór Jerál, Diretór Ezekutivu sira. Atu bele mai hola fatin, ita nune'e ita kontinua ona ita-nia programa sesaun husu no hatán. Munisípiu. Ha'u hakarak be, sira be negosiante sira mós hatene tanba atividade komersiál kan ba sira. Ita ne'e follow sira. Sira maka ezerse. Tanba ne'e husu CCI para ninia membru sira-ne'e, iha ne'ebé ita. Hotelaria ne'e, CCI. Hotu dala ida. Hanesan Heineken sira-ne'e. Dala iha no ini ita produsaun bee sira-ne'e. Halo tan dala ida tan ho sira. Halo tan dala ida ho sira tan. Setór privadu. Tanba be, tanba iha mudansa sona kala. Se bele, konforme, mas tanba ne'e maka. Ona ita-nia setór privadu sira. Mas agora sira realmente ulun mola. Businessman. Nakole para. Sira be kompañia mós dala ruma laiha. Num pandai sira. Ai, dan nakole para. Mas sira, ami ko'alia tiha ona sira, sira dehan hein sira-nia kongresu lai. Ai, sira ne'e loos semana oin. Loron rua. Ha'u simu tiha ona konvite, ha'u simu. Entaun, se ne'ebé, se ne'e ita target ba the end last week of November, ou ita bele target ba first week of December. First week of December. First week. Let's see, entaun first week December ne'e. Second ne'e labele, ne'e mak. Ai, ne'e loos ne'e, loos ne'e labele. Mas, no, no, last week of, ha'u konkorda, ne'e di'ak liu. Last week of November. Tanba ne'e dia 2 ita bá. Last week of November ne'e, 28 ne'e. Prontu, entaun, fila fali. Komunika ba, no, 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 komunika ba sekretáriu ne'e, halo koordena ho autoridade munisipál sira. Prezidente munisípiu sira, para sira mak apoiu. Sira mak apoiu. Jadi, ya, Ne'e. Sira husu ne'e ha'u balansu. Tanba agora sira be reguladór, reguladór sira mai. Sira ne'ebé ke ezerse ida be, atividade komersiál ida-ne'e mak komersiál. Heineken sira target loos. Heineken. Ne'e husu tiha ha'u telefone atu ko'alia ida-ne'e maibé ha'u fó tiha ona. Mas sira ida-ida labele. Sin, entaun hamutuk loos, labele. Ba, Heineken ita balansu halo Heineken, ita fila ita todan. Labele, labele, labele. Lae, todan ne'e dalam arti lanu. Ina, ami bá ho momentu be, sira sira mai. Tama fó duni, ita kuandu bá ne'e, fó duni be, draft be, ne'e. Momentu lae, rui ho be, sira sira mai ne'e, ami lori bá ne'ebá ne'e. So then change the scenario. We select ida ne'ebé mak high priority, ou ida ne'ebé mak hakarak tama, ita pasa fali Heineken. Mas labele tau fatin ida ke neutru, eh? Neutru, ita labele tau. Timor Plaza ita labele tau, buka nini na'in satu. Karik bele ita komesa ona ba sesaun husu no hatán, tanba ita-nia tempu. Ho respeitu, ami konvida. Sin, sin, sin. Sin, sin, 12, sin, sin. Ita akaba ho 12, sin. Konvida kolega diretór sira atu bele mai hola fatin. Hodi ita bele kontinua ita-nia programa sesaun husu no hatán. Ohin ema na'in haat ona mak foti liman atu husu. Delfim. Telefone. Preciso, eh? Depois ida foto no mana? Oh, iya, iya, oh. Ha'u loke sesaun husu no hatán, ohin iha kolega diretór na'in haat mak foti liman. Ha'u konvida uluk diretór Narciso. Iha perguntas ruma atu husu karik, bele husu. Depois tuir fali mai diretór Delfim. Depois tuir fali mai señór diretór Avelino no señór diretór ezekutivu SERVE. Señór diretór Narciso, ha'u fó tempu ba ita. Husu ita hotu nia atensaun lai ba pergunta sira-ne'e. Obrigadu ba oportunidade. Primeiru lugar, hakarak hato'o ha'u-nia parabéns, apresia ba aprezentasaun husi primeiru no mós segundu. Ha'u iha ohin mós aprezenta primeiru ko'alia kona-ba reforma doméstika. Tanba